Le béton froid et les herbes folles deviennent aujourd'hui le théâtre d'une tragédie silencieuse dictée par les lois immuables de la nature. Sous le regard d'acier de Ragnar, Bob, son fils, sent le basculement du monde. Ce n'est plus le temps des jeux, ni celui de la protection. Ragnar arbore ce visage fermé, ce masque de pierre qui n'appartient qu'au chef. Dans ce silence lourd de sens, Bob déchiffre l'indicible. Il n'est plus le chaton protégé, le fils aimé que l'on tolère sous son aile. Il est devenu un adulte. Et dans le royaume de Ragnar, il n'y a de place que pour un seul trône. Ragnar ne vient pas pour le sang, ni pour la chasse. Il vient avec la solennité d'une mauvaise nouvelle qui est, en réalité, une promesse d'avenir. Ces feulements ne sont pas des cris de guerre, mais des avertissements fraternels. Il prévient son sang que le territoire ne peut plus les nourrir tous les deux sans que l'un ne doive s'incliner. Le message est clair, la fin de l'innocence a sonné. Bob doit désormais tourner le dos au mur familier pour chercher sa propre terre. Dans ses yeux écarquillés, on lit la peur, mais aussi l'acceptation. Il doit partir loin, là où l'influence de Ragnar s'efface, pour écrire son propre chapitre et perpétuer cette lignée de conquérants. Le fils devient étranger pour que le chat puisse enfin naître.